Tuag lauj, xiav tas lauj. Ib tug npua, tus maum nyuj no muaj ib tug npua, yoov mas coob tiag tiag, yoov mas. Yoov qhis nqaij npaum no thiab lawm. Qhis npaum li yus qhis thiab lauj. Koj coj mus cub na, cub qab qab. Muab ub no. Lawv tias cov nqaij mos mos tab sis nyob ntawd tus si. Qab nqaij nyuj. Cov no mas thiaj li tus tsis tau phais qov li nrau qhov no tseem me. Phais los nyob ntawm yus. Get a scissor. Ib tug baby. Koj muab phais kiag ces muab cov niag hnyuv hauv tawm xwb. Ub, ntshai tsam khoom tsis txhiaj tsis qab xwb lauj.